o equipo de historiadores italians que ha descobrit e analisat o pergami datat de l'epoca prosopagnolitic mejano, trobat a Eschiulo, a Termiero, ente Viar e Bascuat, que este escrebut en alfabet proto-charnege, d'une decifrace e hero aisit. Kenska udice perbus Beziski Kebus Atisa Ulur Unesest Pexan Plura. Kenska udize perbus Beziskiem Kebus Atisa Ulur Unes et Pexan Plura. Et sentit precis de text que ens enguero desconegut, mas els especialistes italians que suspecto un antic messatge diplomatic enviat per agents d'Eschiulo als los besis aulurunès. Era as intencions que en demuren escuros, mas autos descobertes que poderen ajudar a comprendre eras relacions entre eras duos vilos a l'epoca prosopagnolitic mejano. L'equipo scientific italiano que invito tots els voluntaris a partajar els resultats de descifratge de text.